to malé babetko. Teda nechajme to. Aby nebolo to malé babetko. Hej, no poďme. Hej, no to čo môž? No, povedz, Vítajte u nového videa. Oli. Kamarát. Ej, poďme. No. Kam ideme? Ja prvé. No. Schovávačku sme lopati. Čo je? Počkaj, bereme auto a ideme. Sme na autách. Miško? Miško? Rýchliš? Ahoj. Ahoj. Poďme si odniesie auto naspäť. Miško, otoč sa. Auto daj naspäť, ideme natáčať tu na schovávačku. OK. Čo? To som už povedal. Sú to s nami noví kamaráti. Miško? A kamarát číslo 2. Dobre. Dáme pauzu, ideme hrať schovávačku. Teraz hrajeme schovávačku a Miško hľadá. Miško? Okay. Ty hľadaš. Dobre, ideme sa. Nie, on natáča. Daj. Počkaj, tu máš nahrávanie, hej? A Miško zavri si, hej? A zavri oči. No. Raz, dva. Schovaný, už idem. No, takže. Nebol to tam Oli, čo? Kto to tam bol? Nebol tam Oli. A jak sa tam dostaneme? Dve proste. Počul som takoho. Počujem Oliho. Parkour. A ja ich počujem. Kde sú? Jo. Tam bol Oli. Hej, počul som tam. Stojí celí ľudia, takže no. Cool. Uwaga! Ja cię chycím. Kam zahráme si toto? Nie. Kam? To je cool, vieš? Franko! Poď tu dole. Jak to zrobiť? Počítaj do 45 dole chodí. Ale no, zase? Musím zase počítať, lebo oni si nedajú pokoja. Tak tentokrát idem počítať tu. Raz, dva. Neschovaný už idem. No. Tu. Oli. Muha. Kamo. Musíme ich dohnať. No, slyšel tam. Franko, vidíš tu hory? Jak sa tam dostanem? Víš to hľadajte? OK. Idem späť. Co tam robię?
Widzicie, ja idę tam. A oni pójdą dołe. Tak nie wiem, co mam zrobić. Widzicie, ja idę tu. Okej. Świetnie się tunela. Oni idą dołe. O, no raz. Jeśli to czasem chowają. Nie mogę zrobić. Jestem tu. Ty wyczytasz. Ty to. Auć. Idziemy. Tu idziemy. Uj. Gdzie są? Tam są. Tylko mało. Jak ich dognać? Ciao, Desiaty. Co to robi? Hej! No, wiecie, ja. Frankosi. Polacy wszędzie, wszędzie. Wiecie, są na to nie po... Ja poczułem. Gdzie? Gdzie jest? Shitty shit. Mam cię. Jest. Mam małycho. Jeszcze została Franko. Nie był tam Franko. Tam podobnie iść. Nie? Teraz. Nie? Muszę spróbować. Cicha. Franko, gdzie jest? Franko! Gdzie jest? Musimy z inną cestą. Skoro? Ja nie wodzę. Ja nie wodzę. Dzieci to nie stryla? Nie strinja. Łukasz? Możemy ja teraz? Strzeliło? Możemy ja? Możemy? Bardziej. A, błaj. Skończyła. Okej. Co teraz?
Franko hľadá. Okej, Stoj tu. ber si mobil.